Tawk hmun i ummi RBC kawhhran nan zate in cibai ka lo buk hai. Pathian zaangfahnak ruangah himi RBC a din kum hrawng si ding, 2011 in ka thei, crusade ka rak nei dah i Austin te ah ka rak riak i mizan kha Austin in i ra cibai ci ka zoh khan a pai hmel a haih ka ti rengreng i, Austin na si maw ka ti, si a ti. Nan inn ah ka riak si ka ti, ziangtik kum ah i ti ka sim i, ka suah kum si hmang e i ti. Cuihsin Methodist in nan khawm lah kum kha rel har zet ka pol ciamco i 14 kum a bang ka ti. Cunah crusade ka rak nei i, Pathian duhdawtnak ruangah hitawk ah hin minung lamah tlaihsan ciamco ding minung ka si lo nan hrangah sinain rawngbawlnak ka rak nei zi. Cun Pathian zaangfahnak i caan ṭha kan neih si len hmaithla thlaleh ah camping ah kan tong aw sal ding i, voi thum tuk rawngbawlnak kawhhran pakhat i neih timi hi a har zet. Kei hi cuvek pawl ruat zet ka si. Samuel kha Bethel ah, Gilgal ah, Karmel ah kumtin a pal ringring, a fang ringring ti kha si. Kan palnak bang pal sal timi hi Pathian i kaihhruainak lo cun a theih lo. Evangelist tampi khi voikhat sawm bak, voihnih sawm sal khi an mal zet. I kan palnak bang kan feh salmi cu Pathian program a si ti kha ka sim duhmi si. Tum hi cu Pathian hnaṭuan tlang a thawk ihsin ICF timi hmin in Pathian hnaṭuan tlang kan si, a thar in thathar thaw i ṭuan tlang sal ding kan si ruangah sasangsang thawn kan ra i hmaisa bik ah cun hivek a um len minung pakhat lawng kan feh ṭheu ruangah keimah tla hi ka feh i, tuiṭum cu kan lungawi tuk, EC pawl in pahnih tal feh uh, kan zate hman feh ding an ti, an lungawi khop mai. Zate feh kha cu a hau tak nasa zik i 10,000 lai cem zik mai kha si. Cutikah kanmah pahnih sasangsang thawn kan secretary ani hitawk ah um cia, hitawk kawhhran dintu khal i rak tel a si. Cumi amah thawi kan rat cu, ka thlamuang cuang, ka thlamuang cuang ka ti tikah ka lo ṭih ruangah ka thlaṭem i kam ka tinak a si lo i, pahnih in kan rat tikah khawmpi hmang vek tla khin ka ruat a aw. Tuihsun ah hin Samuel ukhannak, Samuel cabu hi an run siar len Samuel cakuat tla an ti. Samuel cabu hi Hebrew Bible ah cun Samuel cabu hi bu khat bu hnihnak i uk khat i ret a si. Tuihsun ah Pathian thu kan sim dingmi cu Israel pawl in kumkhua i an ral Amalek do dingah le cimih thluh dingah Pathian in Samuel kha Saul a simtir i, sinain Saul in a sim vek cekcin a tuah lo tikah Pathian in a salhsuah sal. Saul kha a ṭang nasa, "I sim vekin ka tuah ko e," tiin a tuah lo a ti. Cutikah Pathian a thin a heng i, a salhsuah hnuah Pathian a thin heng, Pathian aw a thei i, culen Saul in Pathian aw vekin a tuah lo. Pathumnak ahcun Samuel hmangin a salhsuah i, Saul a ṭang, "Ka tuah thluh ko," a ti. Palinnak ahcun Pathian thin a heng i, cuihsi cun a siangpahrang ram kha a ṭhen i, culen a pangannak ahcun Saul i a tuah a hrelhmi siangpahrang a thah lomi kha Samuel in a kut in a that ih, cucu thil thupi zet that thluh aw timi that lawi a zuahmi kha Samuel in a thahsak. Paruknak ahcun Samuel kha Saul hnenah a feh nawn lo ti duhmi cu a dam sung Saul khan Pathian aw a thei nawn lo. Cucu kan hrangah cun siangpahrang san ah profet in Pathian aw a sim ṭheu ih, kannih hi siangpahrang uknak sung ih um ve, Jesuh Khrih siangpahrang uknak sung ih um ve kan si ruangah, Jesuh Khrih kan siangpahrang mizan a sermon kan ngai vekin kanmah khal Piter cakuat sungah siangpahrang fate in ti. Cucu Pathian aw kan theihmi, in fialmi hi hrelh um lo, kan duh zat tuah, duh lo zat tuah lo. Tuah hlah in timi kan ti thei zat lawng tuah lo. Kan ti thei nawn lo kan timi cu tuah thotho thei kan si lo. A zatein tuah uh in timi cu tuah thluh, tuah hlah in timi cu tuah lo thluh. Kan duhduh ih ṭhen nawi thei kan si lo. Cucu tuihsun ih ka sim dingmi si, Pathian hmaiah kun in thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa cungnungbik kan Pathian, in duhbiktu, ni thar caan ṭha in pe ih, hitawk ih zumtu na duhdawtmi na fale thukham thar thisen ih thukham thar na pekmi pawl hnenah na rawngbawlnak, nangmah lo thangṭhat tlangnak, nangmah lo pawlkom tlang, na pawlkomnak hnuai ih pawlkom awknak in tuahsak ruangah Bawipa na hmin kan lo thangṭhat. Tuihsun ah na aw in theihter ih na aw ahcun damnak a um ih na aw ahcun kan theih tikah sual theihfengnak kan nei zi, sual ṭihnak kan nei zi. Na aw cun kan ngam lomi thil in fialmi khal ngamnak in pe, na cahnak in kan tuah thei. Cuvek pawl hmuahhmuah le na ṭongkam, na aw hi kan thei lonak a rei tuk a si len kan vavai, kan pangvai, nasa takin buaibainak in kan nunnak ah, kohhran nun ah, zumtu pawl pawlkom awknak community nun ah buaibainak a thleng ringring. Na aw kan mamawh, na aw kan ṭul. Na Baibal sung na ngan ciami kha Thlarau Thianghlim in na hrilhfiahmi kan theihmi hi na aw a si. Sunlawinak le thangṭhatnak na co ih na thu in thluasuahnak a ummi kha kan zate hrangah in phuansuahsak ding hmun lo kian in Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Pa Pathian nung. Amen. Hlan nawn ah hin kum 40 lai rei zo, cumi ah nufa an ti thiam aw lo ih felfai tuk ih sim hi ka tum lo. An ti thiam aw lo, nasa takin ti thiam aw lo ih fapa kha thin a heng tuk khi a thin a tawp. A dam sungah a nu hi a bia lo. A nu biak a duh khal a si len midang a fial ih, si lo len a unau dang maw fial ih, nu hin rei lo te ah a nunnak a cem ih a ruak par ih a ṭahnak khalah, "Ka nu ih ti hi ka hngak ringring nain," a ti. Kan duhdawtmi, kan duh kuah komi kan pasal le kan duh kuah komi kan nupi, kan duh kuah komi kan fala kan tlangval, kan duh kuah komi kan fale hniang pawl in kan parah an lungawi lo ih in biak duh lo, in kawh duh lo ahcun leilung tlun cu kan hrangah a cem. Tuihsun ah Pathian in Baibal kan siarmi hi amai Thlarau in in phuansuahsak lo ahcun, Thuthang ṭha kan ngaimi Thlarau in in phuansuahsak lo ahcun Pathian aw kan thei thei lo. Baibal cu kan baihat, doctrine cu kan baihat nain Pathian aw kan thei lo ahcun kan nun hi cu a talbuai, a vavai. Cui Pathian aw cun ziangtlukin mithi a thosalter. Netabik ah ka lut leh ding. Balaam in Pathian aw thei. A fial vekin, a don vekin a um lo. Netabik cu Pathian aw thei nawn lo ih lak aw a thei. Pathian aw kan thei nawn lo ahcun ramsa hmang in biak cin kha cu kan dinhmun a si dawh. Thilri, thil harsa a thlen hnu ih Pathian aw kan thei ahcun, cumi cu a aw direct si nawn lo. A tuahmi hmangin Pathian duhnak kan hmu. Hi thukham hlun ih a mak zetmi cu, thukham hlun ih Hebrew Bible ah hin listen, ngai aw, Shema timi kha a voi thawng in a um. Anmah Hebrew concept ahcun ngai aw timi cu obey tinak si. Listen timi cu obey. Ngai aw a ti ve te cun ka lo simmi hi thlun aw tinak si. Asinain mi piangthar lo cun an thlun thei lo pi Pathian aw cu. Thlun a thei lo, thlun khal le pingpare ah a cang. Kan vung pianthar hnu, Jesuh Khrih thinlung kan nei hnu, Bible ṭongkam ahcun a zin ci zet ti. Thinlung vun zim tan a ti. Mizo ṭong cun thinlung serh tan si kei cu. Kan serh vun tan kha si. Hlan ahcun kan mi huatmi huat ṭeuṭeu, duhmi duh ṭeuṭeu, duh ṭeuṭeu ti cu um lo ding. Duh duah do. Huatmi huat ṭeuṭeu. Kan pianthar hnu cun huatmi kha huat ṭeuṭeu a theih lo. Ziangman a huat. Na va sual ve titu, correct tu kha kan nei. Cumi kha thinlung vun zim tan. Sungkhat lawng kan duh, kan sungkhat lawng usa kan pek ciamco mi khi. Kan pianthar hnu cun, "Hei, ziah na sungkhat lawng usa na pek?" Correct tu kan nei. Khami kha si thinlung vun zim tan a timi cu. Taksa ih serh lawng an rak tanmi cun a hmuhsaknak a si. Kannih cu thlarau in thinlung serh tan kan si tikah kan thinlung keel, kan natural thought, natural, kan nature, kan neihmi thil kha vekin a feh nawn lo. Cumi lawng hin Pathian aw kan theih tikah a thlun thei si. Cucu mizan sun ah khan ka ruahmi cu ka rap awk ih vanzam ka thlen le khi ka khuh zet ṭheu, allergy si ti ka thei. Cun ah sibawinu kha ka sut ih, "Ziangha na sut duhmi?" ti, thla thum, thla li rei ah khan ka hngawk tuk sal, kan nu in ti ngaihnak um lo i ti ka ti. Na hnar toi aw i ti. Ka hnar kha spray kha i prescription i ngansak i ka toi i dem cuang. Vanzam ah khan ka khuh lala ding i ka kiangkap pawl nih in zoh ciamco ding i kha ka i thah pang kha le ka ti, ka hnar ka toi i ka khuh lo lawlaw. Khuanzi ka la i vanzam a ṭhawn ve te khan ka i that hngal i naikhuai kha cun Mizo dan tak ah Bible ka siar car car i khami ah khan ka thinlung sungah hin cabu pakhat ka kenmi kha ka zoh rengreng ding a lei lawm ka le si. Kan kawhhran ih rak um dahmi Stephen Lin kan ti, Tedim Mindat pa in, "စာအုပ်တော့ ဖတ်ဖို့ မဟုတ်ဘူး၊ အလှပြဖို့ ဝယ်တာ" a ti. Cauk hi siar tawk a si lo, sinain hiti bizui kan renmi an ra zoh hrimhrim kha a tawk a ti. Cule kha i vun manter i ka vun siar. Ka vun siarmi cu Hebrew Bible hrimhrim hla si len emotion a um. Bible scholar pakhat in Salm nan siar a si len pepawk vawk phah in Salm siar aw hlah uh a ti. Nan tla ding a ti. Pepawk kan ti men i khi nau oihnak khi, khi vek i to i zingkhan in Salm siar dan si lo. Salm kan vun siar cun ṭah tla hi kan ṭap i au tla kan au i Salm hin emotion a pe a ti. Sinan cumi ngantu pa in a simmi cu, Matthew Son in a simmi cu, Hebrew Bible hrimhrim hi Shema, listen a timi cu obey a si a ti. I vun mantermi Richard Wurmbrand timi pa, Romania ram i Communist pawl in an kaihmi hinah a ra thi. Martyr for Christ timi dintu pa kha Jews a si. Kannih Jew pawl in Pathian ṭongkam timi hi ziangtik hmanah hiti ṭong menmen theih a si lo. The word of God, Pathian thu timi hi hiti theih men si lo. Pathian thu ah khin huham thil ti theinak a um i, khami kan theih ve ten khai Pathian thu khan kan nunnak ah hna a ṭuan a ti. Si ko lo maw? Rundamnak kan ngai tikah ka pom riai ka nunpi ding ti a si lo pi. Rundamnak kan ngai tikah Jesuh Khrih kan vun co tikah Jesuh Khrih in thinglamtah par i a tuahmi le Pathian a lungawitermi kha in hmuhter tikah a hmaika ah kan ding hngal i kan thinlung a tuar lo a tam sawn cu kan thinlung kha melṭet a ti ral i kan ṭap ṭheu. Curuangah Pathian thu in thil ti theinak a nei si. Asinain hitawk ngelcel ahcun amah in a aw in theihter ve te khan kannih in automatic in kan nunpi si loin nunpi a ṭul i nunpi theinak dingah thukham thar sinsin ahcun thlarau in pe thinlung vungzim tan ciami kan si tikah cutin kan nunpi theimi si. Cang 1 in cang 3nak kha ka siar hmaisa si len a rei tuk ding ruangah cang 1 in cang 3nak kha kan siar ding i, cumi ah ziang kan hmu ti len Samuel in Saul cu Bawipa in Bawipa in nangmah kha siangpahrang dingah a mi pawl, a mi Israel pawl siangpahrang dingah sahriak i thihtermi ka si. Tuah ngai aw. Ṭong kan rawi ṭheu i kan rawi khal a si len in rak theithiam sak ding ka duhmi cu Bible ah hin a mak zetmi cu New American Standard Version lawng in phun dang tein a let i, sinain ziang Bible hmuahhmuah in, "Now listen to the words of the Lord." Tuah hin Bawipa ih ṭongkam cu ngai aw, a timi kha a Hebrew Bible ahcun cutin a si lo. Ngai aw, Bawipa ih aw, a ṭongkam kha Sama le Kol Devari Adonai. Adonai timi cu Yahweh tinak a si. Khanah khan le Kol timi cu Pathian aw ti si. Nan Mirang pawl khan anmah ih Bible scholar hmuahhmuah, Bible translation tuahmi pawl hmuahhmuah khan hi Bible an translation tuah tikah an ruahnak in the voice of the Lord timi kha, Bawipa ih aw timi kha an thinlung sungah khan an ruat lem lo i New American Standard Version lawng in, American Standard Version lawng in the voice of the Lord of the word of God, the word of the Lord tin a ngan. Cumi lo hmuahhmuah cun the voice timi kha translation ah an ret lo. Cu ruangah tuihsun ah thupi zetmi cu ziangha Pathian ṭongkam timi le Pathian aw timi cu a danglamnak tiah kan ti thei. Annih san ahcun, a hleice in thukham hlun san ahcun, profet pawl hin, "Thus said the Lord," Bawipa in hitin a ti ti khan mi kha an va sim ṭheu. Cumi pawl kha cazual ah an ngan tikah, cumi kha Bawipa ih ṭongkam a si an ti. Kannih sinsin ahcun Pathian aw kan thei nawn lo i, Bible ca nganmi hi Pathian ṭongkam. Tui kan siarmi Chin Standard Bible ahcun kamsuak thu ti khan a let i, cumi pawl kha Bawipa ih aw khui ah a um, Bawipa ih aw ziangti so kan theih thei ding kan ti tikah, aw Bible um si kan ti mai. Cunah Bawipa ih aw timi le Bawipa ih ṭongkam, Bawipa ih thu timi kha a danglamnak kha ziang a si ti len annih san ahcun Bawipa ih aw an thei. Cun hi tawk hmun ih a hleice in hi Samuel uk khatnak ah Bawipa ih aw cun hitin a ti a si, a timi cu aw pahnih a um. Bawipa ih aw le aw dang a um ruangah aw pahnih kha a vun kom. Saul in Bawipa ih aw a thei ih a tuah ṭheh hlanah aw dang a thei ruangah a bang ih aw dang a theimi vekin a tuah sal. Cucu tuihsun ih kan nunnak hrang ih a thupi zet dingmi cu si. Hinah hin vun zoh ta uhla, Bawipa in a mi Israel pawl tlun ih siangpahrang si dingah hriak i thihtirmi, na tlunah hriak lo thih dingin i thlahmi ka si. Bawipa ih aw hi ngai hnik aw. Himi hi ralkap pawl Bawipa in hitin a ti a si. Khanah khan, "This is what the Lord of hosts says." Host a hman tikah ralkap pawl Bawipa in hitin a ti a si. Khatawk ih host thukam hlun ih a hmanmi pawl khi vantirhko an tel ṭheu. Ral an do tikah vantirhko in a dinpi ṭheu. Kannih cu vantirhko in vancungmi in in dinpi, Pathian Thlarau in in pawl kan ti khalen. Kannih cu hmuh theinak khuan, kan mit hmuh theinak khuan kha in pe lo. Kan hmu lo in in pawl in in umpi, asinain annih cu a hmuh tiang an hmuh. Tuihsun ah hin a thupi zetmi cu zumnak ih ke kan kar tikah, Pathian hna kan ṭuan kan ti tikah hin kan ngam lomi thil tampi um ṭheu ah, tahṭhimnak ah project kan vun neih tikah, cucu kan tuah thei ding maw? Biakinn sak ding vek ta sehla. Asilole zumnak thu ih el awknak um bang ta sehla. Tahṭhimnak ah mi pakhat in, nunau le mipa kan danglam lo pi, pastor an ṭuan thei ko, a ti. Mi pakhat in, nunau le mipa kan danglam lo. Khrih sungah a rundamnak ah a dang thlang. Khavek lakah khan khuimi sawn hi Bawipa ih aw a si ti ih kan theih feng ahcun, hi kan el awkmi hin hminsiatnak, dodalnak, huat awknak a thleng vivo ding kan thei cia nain, Bawipa ih aw a thei fiangmi in cuih parih a ding si len a ṭih nain a ṭih lo. Pathian in a ṭanpi. Thlarau Thianghlim huham in a ṭanpi, ṭul sehla vancungmi tiang hman a um ding. Curuangah hinah cun Saul kha ral do ding a si tikah ralkap pawl Bawipa in hitin a ti a si ti ngelcel kha Samuel in a vun telhnak a si. Unau le nu, a thupi nan ti maw? Pathian hna kan ṭuannak ah hin zumtu pawl hi kohhran kan fate ta le inn le lo ṭha kan neih lo ah le kan farah nawn ahcun mi hin in nautat mai, Mirang ṭong cun underestimate in tuah. Cuvek kha si lem lo. Cing ringring mi cu hinah hi Indianapolis ah hin kan rak khat nasa ih hlan cu ka ra leuhleuh. Hi unau kanmai Laimi ṭong dang hmangmi pawl hnenah khan in rak ko ih ka thei lem lo, kohhran buainak an rak nei. An ṭhen aw, kei ka ti theimi khal um lo. Cucu keimah in ko, an pastor pa khan duh lo, an pastor pa khan humsela in khawmpi ih zit neknek tu tiang hi ka cing ringring lai. Zit neknek ve ka dam sungah hin ka duh nain, cuvek cu caan cu ka nei nawn ding ka zum lo. Sinain a mawh lo. I zit neknek dingmi ka si. Kohhran buai laifang ka feh ruangah ka tlung cu ka mawṭaw a saisai lomi min in ṭai. I ṭaitu khal le cawh theih lo khan ruah sur thlir thlir thlik thlik tin ruah sur laifang ah tlan tikah cun tiangin um lo ih ka kuan hrep i mantermi cu ka pa in i sim ringringmi cu kohhran a buai tikah ṭongsual a um si len thih hman thih thei a si. I rak timi kha ka vun mang ih sim duhmi cu a hi pawl kohhran hi a an piangthar ngaingai ding maw ti maw? Hi pawl kohhran hi a mi malte an si, mi ṭukṭak an si. Underestimate kan tuah ih kan va hmuhsuam a si len vancungmi in a telpi ahcun a hmuhsuamtu kha kan tuar thei. Curuangah hinah hin Bawipa ih vancungmi, Bawipa ih ralkap pawl ih hotu in the host says a timi kha raldonak hrangah hin Pathian hin rial tla thlah, raldonak hrangah hin vantirhkoh tla thlah, raldonak hrangah hin khuaingal tla thlah, anmah Israel mi lawng kha an a tawk lo. Cumi kha hitawk ih Saul hnenih a simmi si. Vantirhkoh in Filistin mi vun that cutco an zate a thah thluh lai ah khan vantirhkoh in ziangtluk in a telpi ti cu an hmuhmi thu a ngan lo record ah. Asinain hinah cun Pathian in a telpi taktak ti kha a fiang. Tuihsun ah nan theithiam ko ding ka zum, Pathian in himi tuah aw a lo timi ah zianghman ṭih ding um lo. Nunau mipa kan bang aw, of course kan bang aw, in Christ, of course kan bang aw. Cun Galatia sungah simi cu rundamnak si ual. Annih first century ah cun nunau an rak hmuhsuam zet. San thukham hlun Moses san lai ah a si lo. First century AD hrawngah le Testament, between Testaments ah khan thukham hlun thukham thar lakah hin Jews pawl hin ca an ngan tuk ih nunau an hmuhsuam dan a mak ih mak si. Cumi ruangah khan Paul in anmai culture an tonmi a vun hmuhsak tikah cun nunau um lo, mipa um lo, sal um lo, sal lo um lo, Jews um lo, Gentile um lo, in Christ pakhat kan si a timi kha leadership thu a relmi a si lo. Cutikah mi pakhat in, numi khal kha ordination pek ding a si a ti khal in, kannih cu numi kan ti lo, nunau kan ti. Nunau kan ti ruang nan nau tina so. Kei te kan nun ka pasal, ka pasal i ti, a sal ka si lo pi. Keimah sawn si bawi. Cu ṭong, cu ṭong si kha vek a theology ruangin numi e, pami e ti ciamco kha a ṭulnak zianghman um lo. Ngai maw nan um men thei a si nain hihi thil thupi si ruangah ka aw khal malte cian deuh ih ka vun relnak si. Ngai ta uh. Curuangah cun hinah hin mi in Baibal ca in tluksiatnak ah mipa cu si lo, nunau cu si hmaisa a si a timi kha a um. Cui a ti tikah cun ziang a si ti nunau hrimhrim thusim ka duh lo. Jews culture hrimhrim ah hin nunau in thu an sim tikah authority a um ti si. Thusimnak ah hin authority thuneihnak a um. Cumi kha Timote cakuat ih a simmi a si tikah khan a context kan zoh tikah a dangdang si. Kei in, aw, a context a dangdang a si ka ti. Midang in a si lo. Nunau mipa ti um lo. Zoh uh, Latin American pawl tla khi liberation theology an ti. Kha vek thleidan awknak um lo si an ti, a mawi tuk. Political khalah hin tuihsun ni ih left wing pawl ih an ruahmi cu Venezuela gang pawl rori hman kha America ram ihsin deport tuah an duh lo. Minung ih civilization, minung ih khuanzi kha nan siatsuah an ti. Cu tluk ih mawi, cu tluk ih mi zaangfah thiam an sa, anmah kha mi inn ur rerotu, mi dawr siatsuahtu, mi um men tuamhlawmtu an si. Minung dan ih thinlung mawi zet si, an tuahmi cu rapthlak zia. Khavek pawl thawn in kan vun ralsan awk tikah cun, aw, ziangtlukin kan hmin a sia leh ding, ziangtlukin in ṭhua leh ding, ziangtlukin kan mualpho leh ding ti kha theih cia ringring a si nain, hitawkah ralkap pawl Bawipa in a ṭongmi hi thei aw, an zaten va cimit thluh aw, va that aw, an ṭilva, an ramsa nung hmuahhmuah ṭilva timi cu Laizo ṭong cun inn zuat sumhnam. Austin kha i zoh nasa, inn zuat sumhnam ti na theih lo len. 50 na kuan ding, tasa kuan nasa ding. Pawl an thei lo ding. Inn zuat sumhnam nan ṭilva pawl tiang, an ṭilva pawl tiang kha that thluh aw. Saul in a ṭih lo dingin Amalek minung pawl hi, mi malte an si lo, Amalek minung pawl hi khuahlan ihsi an ral an si. Ziang ruang ti len, Egypt ram ihsi an ra suah lai khalah khan Exodus 18 ah zoh uhla, 15 zoh uhla, Amalek mi pawl thawn an ṭhua aw kha, zoh saw, Moses kha khati a ban a phar kha, hitin cun si lo ding, hitin a phar a si ding. Maw kan thei lo, hitin maw phar ding. A ban a kham tuk tikah cu a vun thlah ih Joshua le Hur in a ban khat lam veve an domsak ih a ban a phar sung hmuahhmuah kha ral an neh ih nitlak tiangin an neh. Khami kha khuahlan ihsi ih an ral do ringringmi cu Amalek an si. Olte men ih thah theih si lo. Pathian huham ih thawm a ṭul, vantirhkoh ralkap pawl thaw ih an bawm a ṭul. Cumi a si, a ti men ding nain ṭih ding um lomi Bawipa ralkap hotu, Bawipa ralkap hotu in hitin a ti a si. Ti kha a thupi zet mi Pathian aw khanah khan Saul in Samuel hmangin a thei. Baibal cam thukham hlun ah hin prophet lo hin direct in Pathian aw hi an thei ciamco lo. Kannih cu kan prophet cu hi Baibal Ca Thianghlim a kim in in pek zo ruangah Thlarau Thianghlim in a mi pawl hmangin a sinak in simmi kha Pathian aw a si. Hallelujah. Ngawi. Na amen kha kan kawhhran vek nawn nan si ve. Nan amen a dim, nan zin ci zet. Unau le nu, hinah hin cucu cang 3 tiang kha si i ka tlan zuat zo ding i, cumi ihsi khan Saul in Pathian aw cu a thei zi, a nga zi, asinain cang 4 ihsin cang 9 tiang kan siar a si len a ngai thluh lo. Zohhmanh uhla, Saul in cang 4 ihsin cang 9 tiang kha ka vun siar ta ding i zaangfah tein caan a sau tuk fahran lo ding ka zum. Saul in mipi hmunkhat ah cun a ko khawm i Telaim mipum a siar, ke fehmi ralkap 20,000 le Judah mi mipa 10,000 an si. Saul cu Amalek mi pawl khua cun a feh i phairawn ah cun a rak hngak hai. Saul in Khen miphun hnenah cun feh uh, pok uhla Amalek mi pawl lak ihsi in suak uh. Culole amah anmai zawng ah cun kan lo siatsuah pang ding a si. Ziangahtile Israel tefa pawl Egypt ihsi in an hung soh lai ah khan ngilneihnak nan rak langter, tiah a ti. Culen Khen mi pawl cu Amalek mi pawl lak ihsin an suak. Saul in Amalek mi pawl cu Havilah ihsi in Egypt nisuahnak lam Sur tiangin a do hai. Amalek mi pawl in siangpahrang Agag khal a nung in an kah zi. Culen milai pawl an zate in ralnam in an that thluh hai. Asinain Saul le mipi in Agag siangpahrang le a ṭha bikbik mi tuu pawl, cawcang pawl, ramnung thau pawl, tuufano pawl le a ṭhami hmuahhmuah cu siatsuah thluh an siang lo i, asinain zianghman ṭhahnem lo le santlai lomi tinkim cu an that hlo ṭheh a si. Khanah a fiangmi cu pathum kan hmu. Saul in Khen miphun, Kenite a ti, Mirang Bible ah cun. Cumi kha Amalek mi pawl lakah an rak um. Thimnak ah Irrawaddy dai vek a si len Kawl pawl lakah khin Karen an rak um i tampi an zep aw. Sagaing dai a si len Kawl lakah khin Laimi kha kan rak zep aw ve. Kha vekin Kenite miphun hi an rak zep aw. Asinan miphun danglam an sinak cu an zate an lungrual in Exodus 18 ah khin Amalek pawl in Israel pawl an rak do lai fangah Kenite, Khen miphun pawl khan Israel pawl kha an rak tuamhlawm. Cumi kha hinah hin Pathian Thlarau in a hngilh lo i Saul ih hnenah luatnak, amnesty timi an zate luatnak kha a pekmi si. Hebru bung 6 ah khin siar uh le nan hmu ding i cumi ah cun a mi pawl a tuamhlawmtu, a minung pawl a tuamhlawmtu, zumtu raltlan vak tawimi tinak si khami a tuamhlawmtu, thawnginn tiang a va vehtu kha nan tuahmi hngilh dingah Pathian cu fel lo men a si lo. Nan cing ding ka zum. Pathian duhdawttu, Pathian duhdawt ruang i mi zaangfah nei, Pathian duhdawt ruang i a rawngbawltu pawl a tuamhlawmtu, Pathian duhdawt ruang i mi thianghlim pawl a tuamhlawmtu, a tuamhlawm ringringtu pawl khi Pathian a hngilh lo. Pathian min thangṭhat ko seh. Ka duh ai nan amen a dim tuk, thungai thlak in in amen piang. Ṭauan a zah si lo in ngai hnik uh. Cucu pakhatnak kan hmuhmi a si. A pahnihnak ah cun ziang kan hmuh ti len an that hluahhlo. Pathian caan ah huham in nasa takin a umpi ding an that hluahhlo. Asinan mipi pawl in siangpahrang Agag kha an kai. Anmah Jews dan ah, thukham dan ah hin siangpahrang hminthang ti vek kaih ngah cu thah hnakin kaih khi a thupi sawn. Nan cing lai ding ka zum, hrekkhat cun nahak deuh cu nan thei nawn lo ding. Osama bin Laden kha ṭih a nun le ka that uh, a cang thei si len kai uh ti kha si. Obama khan thu a pekmi cu thukham hlun lawng si lo, thukham thar khalah. Sinain Bin Laden cu a ziangte lamlam i kaih ngaihnak kha um lo i amah khan a rak kap hai. Sinain pakhat tla cu hriam a tuar i curuang i amah kha khati inn sung i an kah thatnak si. American pawl khal in the most wanted an retmi pawl hi thah hnakin kaih, thusuh, a hleice in khavek terrorist vek tla kha cu kahthatnak in kaih rori thusuh an duhmi si. Cunah cun, asinain Pathian in cumi cu a duhmi si lo. An zaten that thluh a timi kha that loin Agag an kai. Culen ṭilva ṭha ṭha, tuu le caw ṭha ṭha kha khati khan an kai thluh i a sia hna in timi cu an that thluh. Khanah khan Bawipa ih aw cun, Pathian aw cun a zaten that uh ti si, mipi pawl in an siang lo. Saul in two voices, aw pahnih a thei, mipi aw le Pathian aw. No sungah cun mipi aw a ngai. Khai si khan kan feh vivo si len, ziang kan hmu ding tiah cun, khati mipi aw le Pathian aw a vun thei tikah, 10 in 23 nan hmuh a si ahcun, Pathian thin a heng thlang. Unau le nu, tuihsun ah ka simmi kha ka vun cipcian, ka vun sim leh sal ding. I hringtu cu ka nunau si, ka nu cu nunau si. Nupi ka neihmi cu, mipa ka nei lo, nupi ka neihmi cu nunau si. Baibal ca in pastor ṭuannak ding ngelcel i nunau thusim ka duh lo a timi cu Paul in Baibal in a sersiammi, amah vek i a sersiammi minung cu a nautat sal tinak a si lo pi. Cu khami cu hnaṭuan zemnak a si. Nunau cu nan thin a nem. Minung dan ah cak khal nan cak lo deuh. Nan thinlung khal a khoh lo ruangah leadership lam ah cun Pathian in ṭuan a lo pe lo timi kan vun sim tikah tuihsun ni ah cun no one wants to buy. An lei duh lo. Cun mipi tam sawn cun nunau ti hman kawh an duh lo, numi, numi, numi an ti. Cu kha ṭong thlengmi a si lo. Latin theology, liberation theology in nunau mipa kha bangrep kan si timi political liberation theology kha Latin America sungah hin a luh tikah cumi si i thil a fehmi Laimi tampi nan thei lo ding. Sinain cumi kha kannih in, aw, Baibal cungnubik Pathian in himi hnaṭuannak thu ahcun nunau mipa kha hnaṭuan a dangdang in pe si kan vun ti tikah, hi dinhmun kha ol zet a si lo. Mipi aw kan ngai si le cu feh ding si ko. Mipi aw kan ngai lo i Bawipa aw lawng kan ngai cun kan dinkel din ding si ko. Nan ral a va ṭha lo ve. Amen he nu, sia sang sang tla mi zan ka thei tawk in ka bang thawn amen ka lo pe, na pe ding mang ka ti. Unau le nu, cumi cu ziang ruang ti len ka theh zawng i application ka tuah a si len. Nan hngilh pang ding ruangah cumi kha application ka tuahnak kha si. Pathian aw, na theihmi kha fiang ten, Bible ca the word of God le the voice of the Lord timi cu a dangdang, a dangdang deuh na timi cu the word of God kha Pathian Thlarau in a sinak vekin an run hrilhfiah i, a ṭongkam grammatical a hmanmi maw, a si lo len an minung sinak i an historical background maw, a si lo len an language maw, a si lo len agriculture an neihmi maw, an zinci hmuh maw, khami pawl thaw in an run simfeng thluh hnuah himi i a imply mi cu, a hmuhsakmi cu himi a si timi fiangte kan theih tikah cumi cu Pathian aw a si. Cumi maw na ngai ding mi tam sawn i duhnak, si lo len cumi maw na ngai ding na nupi duhnak, na pasal i duhnak, a kal aw a si ahcun, mawi zet fawn a kal aw a si ahcun, Pathian duhnak kha, Pathian aw kha ngai ding a si. Cutikah cun Samuel kha thlah ṭual ṭo i Samuel a va salh suah a si mai. Ziangah na tuah lo? Saul hi mak tak si, ningzah nei lo lo lo, ka tuah thluh a ti. I si vialte an si ka tuah a ti. Kei cu khatiang tiang cun ka ral ṭha lo. Huai na sa ka tuah thluh a ti. Samuel in na tuah lamlam lo ka khui. Hinah cun tuu belek si lo len caw paw ka thei. Kha kha an betmi a si. Hebrew Bible ah cun the voice of tuu aw ka thei si. Caw aw ka thei. Khui ta a ti. Kha cu raithawinak dingah an rak kenmi a si. Pathian in raithawinak hnakin a thulun a duh sawn a si. Pathian min thangṭhat ko seh. Amen. Raithawinak cu, raithawinak offering, burnt offering cu Jesuh Khrih hmuhsaknak a si. Cutikah anmah in thulung lomi pa in burnt offering a tuahmi, rundamnak thuthang ṭha a simmi kha a pom lo. Cutikah cun hitawk ah khin a si len, ziang ruangah khami khan a tuah, a vun ti, a vun suh hnuah khan, zoh la 10 ihsin 23 mah khan nan hmu ding i, cumi vete cun zianghman ṭong ngaihnak a thei lo. Cu si cun 10 ihsin, sorry, nan zoh a si len, 24 ihsi khan nan zoh a si len, nan hmu ding i, cumi cu 24 ihsin 31 ah cun, nangmah hi Pathian in siangpahrang, sorry, nangmah hi na siangpahrang ram hi Pathian in a ṭhen, a lo ṭhensak a si. Pathian thu na awi lo ruangah ni khalin siangpahrang dingah a lo duh ve lo. Cumi si. Nu pakhat in a fapa kha, hi na umdan ka lo zoh tikah hin, zu na in duh tawk in, khi thil na ru, a phunphun in huatsuak in na um. Ka fa hi vek an um thei lo. Si nui kawk dan si. Na fapa khan a khan pin tuk i, a thih tiangin a nu kha a be nawn lo. A nu in i be seh a ti rero na a be nawn lo. Pathian thu in fialmi kan ngai lo len, aman in be nawn lo ding i. Bible kan siar ringring ko ding, YouTube kan ngai ringring ko ding, mi thusimmi, hla kan sak ve ringring ko ding. Pastor pawl ih thusimmi kan ngai ringring ko ding, mi in Pathian aw an theih kha len kan thei nawn lo. Kohhran in Pathian aw kan thei lo si ahcun a na tuk. Cun ah ka lo duh nawn lo timi kha cucu si ka ṭih bikmi. Kan kohhran ah ka lo duh nawn lo. Kohhran harsatnak buainak kan nei. Thusim tluang tak ih ka sim caan um, tluang lo ih ka sim caan um, ṭuan lo caan hman a tam. Thlarau lam pawl awknak khi minung kan si, kan dinhmun ah. Sian tu fangte kan biakinn cozah in in lon ih zin an cheh ding ruangah tangka in pe ih kim lo in in pe ih an thiam dan kim lo deuh in in pe ih biakinn kan lei tikah kanmah cu kan ti thei tawk kan pe nain kan thazaang a tlin lo. Pakhat hnu pakhat a thlah. 30,000 man parking tuah ding tla khi 15,000 in tuahsak. Cutikah, aw, hi cu Pathian hi in hong lo. Kha, kha maw, a aw cu ka thei lo na, a tuahmi tal in ka hmu. Nunro nawn in zarh hnih hrawng ka um vek ka ti lai fangah Pastor Caleb Ci Luai thawn kan be aw. Thla ka cam thei maw ka ti. Cuti ka ti tikah kei kha kum upa deuh ka si ka ti ruangah si cuang lo. Thla ka cam ṭheu fawn in ka vun cam cu nasa tukin ka nunnak ah hin revival a um. Aw, hi cu Pathian aw sisi ka ti. Unau le nu, curuangah Saul cun Pathian in ka lo duh nawn lo a si. A vun hnong berber. Cutikah cun an zaten that thluh aw timi kha tuu pawl kha cu an kut in that loin raithawinak an va thah ruangah an thi thluh zo. Pakhat lawng a nung, nunnak nei pakhat lawng a nungmi cu Agag siangpahrang si. Na thah ual lo ti Saul in rak keng uh a ti, can thum in a can. Pathian thu vekin amah in a tuah lo tikah midang Pathian a duhmi pawl in an tuahsak. Unau le nu, ziang a si ti len cutikah cun Saul in hnenah Samuel kha feh nawn lo ih voikhat hman an hmuh aw nawn lo a ti. Saul in Pathian aw kha direct a thei dah lo, Samuel hmangin a thei. Cun Samuel in a sim nawn lo tikah cun Pathian aw thei nawn lo. Tuihsun ah innte kohhran pawl, Pathian sahriak thih, Pathian minung, Pathian mi hmanmi pawl nan kohhran ah an lut nawn lo a si len, an lut ding khal len a remcang thei lo, remcang thei lo a si len, Pathian in a lo dungtun a si ahcun zianghman man a nei lo. Kan khawm awk khal hi man a nei lo. Cumi cu nan si hram lo dingin ka zum. Ngai ta uh, netabik ah Samuel in Saul a pal nawn lo. Kannih Laimi sa cu kan pal thotho ding, pal nawn hlah timi khal kha pal thotho ding. Pal nawn lo si mai. Cutikah nan thei maw? 28 a thleng ding. Tu cu 15 a si ko maw? Bung 28nak ahcun Amalek mi pawl in an vun do, Filistin mi pawl thawn an vun do awk lai fang ahcun sung ding kha si thlang a ti ngaihnak a thei nawn lo. Mang man a tum, a man thei lo. Urim timi cu, Urim le Thumim timi cu puithiam ṭaang ih an ormi kha. Cumi kha a pia piah si len Pathian in feh aw tinak si, a pia lo len khami Urim ah pakhat hman a piah nawn lo. Urim ah um lo, mang a nei lo, profet khal a nei nawn lo tikah cun zohman dawithiam Israel ram ah nan um thei lo ti a rak dawi thluhmi kha dawithiam a hawl ih amah kha zuk a phiat. Dawithiam ih theih si len Saul na si ti ding ih a duh lo ding a ti. Unau le nu, zuk phiat tiang a ṭul kem. Mi piangthar an tluksiat tikah an zuk an phiat ṭheu. Cu sining ah ka zuk phiat in Indianapolis ah ka ra ke, ka vak tual to ding. Zohman in thei lo ding. Cucu ka nun man ka nei lo, thih hngak ih nung men ka si ding. Zuk a phiat ih dawithiam a ko si mai, dawithiam in ziang na duh? Samuel i kawhsak aw. Hrekkhat in kha Samuel ngaingai si lo an ti, theologian pawl in a si ko an ti. Nangte, keimah cun si ko ka ti ko. Pathian ih khuanh raw timi a um. Sinain na si lo nan ti khalen khanah tarhak duh hlah uh. Elawknak um hrimhrim mi si. Vun kawh tikah, ziai kawh! Ka mangbang tuk si a ti. Nang le na fa hi thaisun ah kan he nan ral ve ding a ti, an thi si mai. A thi zawng cia ah Bawipa ih aw na thi ding timi lawng Samuel in a thei. A man lo pi cu cu. Ziangso a mannak um. Curuangah Pathian aw timi cu ziang a si ding. Unau le nu, tuihsun ih kan tlunpi dingmi ahcun Pathian aw timi cu Baibal ca hi duh zawng in, ka pom zawng in ti si loin, hi cangantu in ziang ruangah himi a ngan, author's intended meaning an ti. Cangantu in ziang ruangah a ngan, ngantertu cu Pathian a si ruangah, khai Pathian in ziang ruangah a ngan, hi san ah zo pawl ha first audience kha, khai a hmaika ummi pawl kha zo pawl an si, Jews an si le. A Jews pawl ih an zinci hmuah ziang ha um, an ṭongkam hman dan ah ziang ha um, ziang vek paam lai caan ah maw, hmuingil lai caan ah maw, ral an tlan caan ah maw ti kha kan zoh tikah, cumi ah a hleicen Paul ih cakuat vek ta cu thupek a um ding, ngai aw a ti tla cun cucu thupek si. Anmah lawng so kanmah khal in ngai ve dingmi si. Cumi pawl felfai te hrilhfiahmi kan theih tikah cun, aw, kan ti, cucu Pathian aw a si. Cunah cun challenge um zetmi cu pulpit a luahtu pastor keimah hin Bawipa ih aw hi thei ko, ka thusimnak ka kohhran pawl hin, ka kohhran, ka ṭuannak kohhran hin Pathian aw an thei ṭheu kei maw, ka suak ṭheumi a si. Minung tampi cun Pathian aw kha an thei thiam lo. Midang in an thei nain an thei thiam lo, an i thahsan men maw, Baibal vek an siar ciamco. Thusimnak i ring sawn i Baibal kau tla hi mi ti hrim si. Mi khal zoh duh lo. Kohhran tumpi zangah cun in zoh duh lo khal le poi lo. Poi lo, nobody cares. Sinain nanmah vek kohhran hi kan biakinn fatakte, kanmah hi kohhran vek fatakte i thu an vun ngai lo cun maw, to olte. Sim thei nawn lo, Bawipa in hi zatin thluasuah lo pe men seh ti to pang olte. Ziang ruangah tian mi a hnohsiat tuk. Khakha khatlam zawng cun environment in sin Satan i hnohsiat hmuh kha thleng ṭheumi si. Unau le nu, tuihsun ni ah Bawipa ih aw nan theih le nan thinlung a hakter hlah uh, Hebru bung 4 a ti kha. Pathian aw, Pathian ṭongkam, himi Baibal a ti san a si timi kan theih tikah thinlung hak ding kan si lo. Cunte ziang a um, rundamnak ah, rundamnak khalah na tuah cem a ṭul ho kho. Pathian rundamnak cu Pathian zaangfahnak a si, nangmah in na pom a ṭul, na nunpi a ṭul timi kha half truth a si. Saul in a hrek a lung ih a hrek a lun lo vek si. Rundamnak cu a zate Jesuh Khrih tuahmi si. Mizan khalah kan ngai kha, kan Puithiam Bawi bik cu hnaṭuan a ṭheh to. Puithiam, leilung tlun puithiam cun ding a ti si, bung 10 ah, Hebru bung 10 ah. Cun Jesuh cu hung to si, a ding nawn lo, raithawi nawn lo, a ṭheh zo. Curuangah, Sialal, na thusimmi ka pom thluh nain ka sual zomi, ka sual laimi ti kha ka pom. Ka sual leh ding tiangin in ngaidam ti kha ka pom lo, leh ding lawmam cu a tam tuk i ti. Leh ding kan Adam ihsi kan sinak sual, kan sual lai dingmi asinain kan pianthar hnuah kan sual cu kei tla hi piangthar lo sehla, Sarah ka zulpa cun Thangte i ti awi ka ti, piangthar lo le na thi zo ding i ti. Ziangah maw ka ti, ka lo zoh rero vi a ti, a ni cu mifim si, Hrangte a ti, Sahrang ki zuak hi Hrangte ti nan ko, cu nan hmuh le Hrangte te awla a ni zuam zo ding. Hrangte pawl thawn nan bang rep, nan thin a rum tuk i, a hi piangthar lo la mi nan thin heng cun mi tla hi nan va that men ding i ti. Ka cing ringring. Mithi ṭong, mithi zo ṭong hi an rel duh tukmi si lo nain ṭong ṭha i ka ruah ruangah a si. Kan ka pianthar hnuah hin ka pianthar ruangah a piangthar hi vek cu in ti men ding nain ka nunnak hi Jesuh Khrih bangnak i tam tuk a thleng awmi ka hmuh tikah kan sual leh ding kan vun ti tikah reserve kan nei lo, ziangtlun kan sual ding kan ti lo, san kan thi tiang i sual ding kan si ko cu maw, a mal le a tam men. Cumi tiang in rundammi kha, kha mi rundamnak kha Pathian aw si. Phate tulai ka sim leuhleuh mi cu Jesuh a rung ṭum mai ding, ling a hnin vete Jesuh ṭum ding, White House an buai vete Jesuh ṭum mai ding, Middle East a buai vete Jesuh ṭum mai ding kan ruahmi hi Bible i a context thawn a hmaan lomi si. Kum 2000, kawhhran san hi kum 2000 a si timi Bible a um lo. Luther in Talmud pawl, Talmud timi cu Jews pawl i historical book si, an nganmi a zoh i, curuangah, aw, kawhhran san khal hi kum 2000 a si ko ding a rak timi kha, khami kha an vun cheh vivo ruangah kawhhran san tui kan san hi Jesuh Khrih a suah ihsin a chuak sile kum 2000 a si ding ti an rak ṭuatmi a si. Cumi kha evangelical, American evangelical pawl in Jesuh rat ding hi kum tam, voi tam tuk an rak hngak, an rak khan hman. Cumi khan hma si len Jesuh rung ṭum ding, rung ṭum ding ti cu nan thei lo maw? Kan Zahau ram ta lo an tho lo ho khaw, caw ve an that thluh. Kha vek pawl kha Pathian aw a si lo. A context sual in exegesis tuah, ṭhate tuahmi um lomi Pathian thu kan ngai ṭheumi khi Pathian aw a si lo. Curuangah Pathian aw a si lomi cu kawhhran in kan hnaṭuan cu rampi bawm ṭhat ding si. State, America hrimhrim ah hin church and state hi separation a si. England i an rat lai ah an duh lo. Church of England khi cu England cozah in England kawhhran khi a kai. Cumi an rak ratpi ruangah hi Puritan pawl in kawhhran in cozah kan kai ding an rak ti. Cumi ruangah si. Harvard University khi kum tampi a feh man lo, kum 35 i a tlaknak. Ziang ruangah ti len, kawhhran in raldonak ram, raldonak pawl maw, Kawlram do awknak pawl maw, kawhhran ṭawan kan ti. Kawhhran ṭawan si lo, pastor, individual in kan tel ahcun tel a si. Kawhhran ṭawan hrimhrim a si lo. Khami cu post millennialism an ti. Ṭhate kan feh in piangthar an tam len Jesuh a rung ṭum ding ti a zummi pawl. Kawhhran in justice hi kan tuah a ṭul timi Bible in fialmi a si lo. Khavek pawl kha Pathian aw a si lo. Curuang tuihsun ni a netabik ka sim duhmi cu khuasia in Jesuh aw theih tikah a sungin suak aw a ti. I suahter aw hlah. Vok sung tal ah in lutter aw a ti. Jesuh in suak aw ti tikah a suak. Khuasia khal in Bawipa Jesuh Khrih aw an theih tikah an ṭih, an ngai. Na nunnak na thlarau in Bawipa i aw, Bawipa i aw kan tinak san hi cu Yahweh timi kha, Jehovah ti lehmi kha, khami kha kan pianthar hnu i lawngah Pathian hi Bawipa tiin kan ko thei. Curuangah khami kha covenant relationship hrang i Pathian i, "I am the Lord your God a ti awk ringringmi kha si. Mi piangthar lawngin Pathian hi Bawipa tiin kan ko thei. Cumi Bawipa aw kha kan thei a si len kan nunnak ah a ṭhangharh. Mithi khal in Ezekiel sungah ruhro khal in Bawipa aw an thei si an tho. Kan hmuh kha Lazarus kha khal in Bawipa aw thei si a tho. Sinain netabik ah hmaisabik a simmi ah kir sal in Balaam in Bawipa aw thei si, feh hlah aw, thluasuah ka pekmi thluasuah na camsiat thei lo a ti, feh thotho. Cutikah cun Pathian in a bia nawn lo i a lak a bok i amah thattu ding vancungmi kha khal kha a hmu lo. Ziangah na bok? Ka to ringringmi na si. E, ka si tho si, ziangah khati i vuak a ti. Lak aw thei. Pathian aw thei loin harsatnak in in ko, harsatnak in in sim. Kan duhdawt zetmi tla an vung thi maw, an vung na maw, an vung mualpho maw, cumi i a aw kha ṭasin i kan theih si len kan dinhmun a ṭha lo tinak si. Sinain Pathian aw kan theihmi feh aw rundamnak si maw? Feh aw a ka, na, Pathian kawhhran tuurun pawl kha tu Peter hnenah cawm aw a timi pawl ka thu zik tuah tein fehpi aw. Mi an duh maw duh lo ah maw, a caan ah maw, caan lo ah maw, thu si maw? Khami kha kan feh tikah kan ṭih hmanah amai huham amai vancungmi in in umpi tikah a thu vekin in pek vekin tuah theinak kha amah lala in in tipi tlinsakmi a si. Kan zate hrang Pathian thluasuah in peksak hram seh. Amen. Tawiten thlacamnak ka rak nei ta ding. Bawipa Pathian, na aw thei vivo dingin in duhsak. Kan theimi cu Thlarau Thianghlim cahnak ruangin nunpi vivo dingin Bawipa Pathian, kannih khal kan ready ve. Theinak ding hrangah Thlarau Thianghlim in tuisun ah kan ngaimi in bawm in hi kawhhran ah Cungnung bik tonak khal an cem lo vivo. Biakinn khal an ṭul mangbangza. Na thil ti theinak in na hruai si. Kawhhran hin siat lam pan loin ṭhat lam pan i na rat hlan sung cak zet i leilung tlun pumpi hrang thlacamtu le na fialnak pohpoh i na ṭuantu si dingin hruai kai aw. Jesuh hmin thla kan cam, Pa Pathian nu. Amen. Kam khatte thusim ta ka duhmi cu tuikum ICF khawmpi cancer si a si.